Hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Sinem İlyaz'ı dinleyeceğiz şimdi. Arkadaşımıza konuşmuş. Diyor ki 3 haftadan fazla süren öksürük tüberküloz habercisi olabilir. İzleyelim bakalım. Soğuk algınlığı, grip, nezle hepsine eşlik ediyor. Bazen geçmek bilmiyor. Ancak sanıldığı kadar basit olmuyor. Ölümcül hastalıkların belirtisi olabiliyor. Çok uzun süreli öksürük olduğu zaman bunun basit bir soğuk algınlığı olmayabileceğinin aklımıza gelmesi lazım. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre her yıl yaklaşık 10 milyondan fazla kişi tüberküloza yani vereme yakalanıyor. 1 milyondan fazla kişi ise hastalık nedeniyle hayatını kaybediyor. Tüberkülozun akciğer enfeksiyonu en sık gördüğümüz formu. Soğuk algınlığı, grip ya da benzeri bir enfeksiyona yakalandınız ve uzun süreli geçmeyen bir öksürüğünüz oldu. Siz de bu durumu gayet normal karşıladınız. Aman dikkat, tam da bu noktada tüberküloza yani vereme yakalanabilirsiniz. Soğuk algınlıklarında genellikle 2 hafta içerisinde öksürüğün kaybolmasını bekliyoruz. Ama böyle en az 3 hafta süren bir öksürükse, geçmiyorsa, azalmıyorsa veya yeterli yanıt alamıyorsak tedaviyle beraber mutlaka bir uzmana danışmamız lazım. Tedavi edilebilir bir hastalık olmasına rağmen dünya genelinde hala en fazla ölüme yol açan bulaşıcı hastalıklardan biri. Tüberküloz çoğunlukla akciğerleri etkiliyor. Önemli uyarı işaretleriyle de kendini gösteriyor. Özellikle de eşlik eden şikayetler olabilir. Mesela ateş, kilo kaybı, gece terlemeleri, iştahsızlık gibi. Bunun yanında balgamda kan görmek, mesela bunlar tüberküloz açısından belirgin semptomlardır. Hava yoluyla bulaşan bir hastalık olduğu için kapalı ve kalabalık ortamlarda kolayca bulaşabilir. Erken tanı hayati önem taşıyor. Tüberküloz hastasının erken tanı alması, bulaştırmaması amacıyla bizim önemsediğimiz bir konu. O yüzden şikayeti olanların erkenden doktora başvurmasını öneriyorum.